Voilà, c'est bien. Alors, bismillah, Inch'Allah, نبداو الحصة ديالنا الأولى bien sûr في la gestion de base de données sous Microsoft Access. كنا déjà bien sûr في la classe كنا déjà كرينا une base de données اللي كتكون bien sûr من 5 ديال لي طابل مع لا طابل client, commande, fournisseur, ligne commande et produit. كنا bien sûr فين وقفنا يعني كنا درنا اخر حاجه وقفنا فيها وهو ان درنا لي غولاسيون entre ces tables على ايام بيان سور دونك كانوا اللي ما كانوش حاضرين معنا دونك غادي نستغلوا الفرصه اون اتوندون دونك غادي نذكركم بيان سور كيفاش ممكن يعني نكريو ان table bien sûr sur Microsoft Access et après bien sûr on passe à notre base de données. Bien sûr aujourd'hui يعني l'objectif de la science d'aujourd'hui c'est savoir si vous voulez comment savoir comment euh, euh, créer bien sûr des tables sous Microsoft Access et comment bien sûr réaliser donc des relations, si vous voulez, entre les différentes tables. Alors, Monsieur Aziz Shakib, s'il vous plaît, marhaba bik, غير هو, donc vous devez désactiver bien sûr votre webcam. Monsieur Aziz Shakib, désactivez votre webcam, s'il vous plaît. Alors, voilà, merci. Merci, Monsieur Aziz. Alors, كما قلنا غادي نبداو ان شاء الله غادي نحاولوا نكريو واحد لا طابل اكزامبل bien sûr et après on va essayer bien sûr de يعني d'utiliser notre base de données pour bien sûr ce qu'on appelle aujourd'hui on va voir ce qu'on appelle les requêtes et on va voir les différents types de requêtes et comment utiliser bien sûr ces types de requêtes dans une base de données sous Microsoft Access. Ok, donc pour créer un table, c'est simple. L'Access, bien sûr, tu crées une base de données, tu vas ouvrir Microsoft Access, tu vas créer une base de données, tu vas donner à la base de données un nom. Le cas d'Yanna, bien sûr, Sminaha GESCO, c'est-à-dire gestion commerciale. Ou bien sûr, et après, tu passes à la création des tables sous, bien sûr, Access. Comment créer une table? Donc, c'est simple. Donc, je passe bien sûr, كما كتشوفوا معايا هنا, bien sûr, le menu créer et après, غادي نلقاو هنا l'icône table. Donc, je vais créer quoi? Une table. Donc, cliquez sur l'icône création table. Donc, هنا تعطينا bien sûr واحد la table هو كيسمي par défaut table 1. Bien sûr, هنا je dois renommer si vous voulez la table ديالي مثلا غادي نسميه stagiaire par exemple غادي نسميه stagiaire. Donc هنا à gauche bien sûr la table ديالي غادي ندير عليه bouton droit ومن بعد تنختار mode création. Mode création. Donc il me demande bien sûr d'enregistrer la table sous le nom. Donc je vais donner bien sûr un nom à la table. Par exemple stagiaire. Voilà, puis valider. OK. Voilà, donc, c'est bien sûr ce qu'on appelle le mode création de la table. Donc, on a déjà expliqué, bien, la partie qui est les champs de la table, on a fait la colonne là. On a maintenant, يعني كل champ, شنو le type de données اللي ممكن غادي نديرو فيه, bien sûr, les types de données كنا شرحناهم en détail. Donc, غادي ناخذ l'exemple مثلا le nom ديال le champ الاول اللي هو par exemple stagiaire. Donc غادي chaque stagiaire تكون عنده un numéro stagiaire. Donc غنسميه par exemple numéro donc stagiaire. Donc ce numéro stagiaire comme type de données par exemple غادي يكون sous forme numérique. Donc les types de données اللي كنا شفنا وهو انه ممكن يكون numéro auto كما قلنا هنا l'access غادي يبقى يعطي automatiquement un numéro à chaque enregistrement. Ou bien je vais choisir le type texte qui maintenant. Donc je vais saisir un texte bien sûr dans ce champ à condition que le texte ne dépasse pas 255 caractères. Mimo bien sûr qui maintenant pour les textes bien sûr اللي هما des photos 255 caractères qui maintenant ممكن يوصلوا حتى ل 65536 caractères. Numérique, voilà, donc des chiffres, donc soit entiers, soit réels.
Donc, des informations de type date, heure, voilà, monétaire. Donc, par exemple, le prix unitaire, donc, on a qu'un maintenant monétaire. Numéro auto, donc on a déjà expliqué numéro auto qui m'a un numéro automatique qui est total chaque enregistrement. Oui, non, qui m'a bien sûr une information booléenne qui accepte seulement deux cas possibles, vrai ou faux, oui, non, etc. Objet OLE qui m'a il a vraiment simple un champ pour sauvegarder, si vous voulez, un fichier. Donc, n'importe quel type de fichier, image, vidéo, texte, n'importe type de fichier. Si vous voulez stocker un fichier, bien sûr, dans un champ, donc vous devez déclarer, bien sûr, ce champ comme donc, le type objet OLE. OK? Donc, je déclare numéro stagiaire, par exemple, numérique. Voilà. Après, je passe au deuxième champ, par exemple, le nom. Voilà, je déclare ce champ texte. Voilà. Et ici, bien sûr, en bas, donc je peux spécifier, si vous voulez, la taille de champ. Voilà, par exemple, le nom, donc accepte, par exemple, seulement 20 caractères. Après, je passe, bien sûr, à l'autre champ, par exemple, prénom. Voilà, je tape ici prénom. Voilà, donc il accepte toujours donc type de texte, type de données, c'est texte. Par exemple, 20 caractères. Donc, après, par exemple, l'adresse stagiaire. Voilà, toujours type de données, texte. Voilà, par exemple, qui accepte 25 caractères. Numéro de téléphone, par exemple, donc télé, numéro de téléphone. Donc ici, bien sûr, je dois choisir bien sûr le type de données numérique, voilà, et bien sûr entier lent ou bien réel, ça dépend selon l'information. Donc téléphone, bien sûr, en général, c'est un chiffre entier sans virgule. Donc voilà, c'est la méthode, si vous voulez, pour créer tout simplement une table, bien sûr, sur Microsoft Access. N'oubliez pas, bien sûr, le champ, bien sûr, qui sera, ou bien qui représente la clé primaire de votre table. Donc, si, bien sûr, une fois je sélectionne, voilà, donc ici, je peux activer clé primaire ou bien je peux désactiver clé primaire. Donc, je dois toujours donner, si vous voulez, un champ dans ma table, toujours doit être sous forme de clé primaire, c'est-à-dire la clé primaire de ma table et c'est le numéro stagiaire. Donc, j'ai spécifié numéro stagiaire comme si vous voulez, comme clé primaire. Voilà, donc j'ai terminé. Une fois que je termine, bien sûr, donc je dois fermer, si vous voulez, la table. Et l'Access va me demander, bien sûr, d'enregistrer. Donc, je dois enregistrer en appuyant sur le bouton oui. Voilà. Et comme vous voyez, bien sûr, à gauche ici, donc ma table stagiaire, elle est ajoutée, bien sûr, parmi les objets, l'objet table. Une fois, bien sûr, donc j'ai créé une table. Donc, je peux passer pour créer une autre table de la même manière, toujours le menu créer, table, voilà, bouton droit, voilà, mode création, voilà, donner un nom à votre table, peu importe, par exemple AAA, etc. OK, et remplir les champs, puis fermer, bien sûr, enregistrer. OK, donc, de cette façon, on peut créer, bien sûr, l'ensemble des tables de notre base de données. Voilà. Donc, une fois que je termine, donc je vais supprimer là, voilà, je vais supprimer cette table. OK. Seulement pour l'exemple. Voilà. Donc, une fois que j'ai terminé, je dois remplir, si vous voulez, les informations ou bien les enregistrements de ma table. Alors, pour cela, donc, il suffit de faire un double-clic sur votre table. Double-clic sur la table, par exemple, stagiaire. Et ici, bien sûr, vous devez entrer les informations des différents champs, bien sûr, de votre table. Par exemple, numéro stagiaire, par exemple, c'est numéro 12. Voilà, le nom, par exemple, c'est Barodi. Voilà, Badr comme prénom, par exemple. Voilà, et l'adresse, voilà, 12, Ribga. Voilà, et ainsi de suite, numéro de téléphone, donc peu importe, donc des chiffres. Et ainsi de suite, donc vous pouvez bien sûr remplir votre table, vous passez après bien sûr à le deuxième enregistrement
et vous faites bien sûr la même chose pour remplir votre table. Voilà, donc si vous voulez, donc un résumé de ce qu'on a vu, bien sûr, dans la dernière séance, bien sûr, dans la classe. On a créé, bien sûr, une base de données qui se compose de plusieurs tables, table client, commande, fournisseur, ligne commande et la table produit. Et on a rempli, bien sûr, ces tables. Et après, on a passé à l'étape création de relations entre ces tables. Alors, la question qui se pose. Donc, je vais supprimer, voilà, cette table stagiaire. Voilà, c'était seulement pour l'exemple. Donc, pour supprimer une table, clic droit sur la table et après, choisir supprimer. Voilà, valider, oui. Voilà. Donc, maintenant, j'ai une base de données. Une base de données, voilà, qui se compose de la table client. Voilà, donc je vais voir le mode création de la table client. Donc, on a comme champ numéro client qui représente la clé primaire, le nom client, l'adresse client, type client et remise SP. Voilà. Donc, j'ai déclaré les types de données numérique, texte, texte, texte et numérique pour remise. Voilà, une fois j'ai terminé, bien sûr, j'ai bien sûr double-cliqué sur la table client pour remplir cette table. Donc, j'ai déjà rempli bien sûr ces tables. Donc, on a bien sûr les numéros de clients, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Voilà les différents noms des clients. On a Behja, Sabri, Jarir, Faris, Marjani, Tahiri. Et on a les adresses de ces différents clients et ainsi donc les types de ces clients. LI qui représente librairie, etc. Donc, ce sont des abréviations de type société, SO, etc. Donc, les types de clients et bien sûr remise pour chaque client. Par exemple, remise 5% pour le client Berja, 0% pour Sabré, 3% pour Jerry, et ainsi de suite. Donc, j'ai terminé bien sûr le remplissage de ma table client. Et après, j'ai passé pour la création, bien sûr, de la table commande. Donc, pour la table commande, ici, donc j'ai un champ numéro de commande, comme vous voyez ici, numéro de commande, et les numéros de client. Donc, numéro client ici, si vous voulez, donc c'est une clé étrangère ou bien clé secondaire. لان ديجا شفنا بان هذا النيميرو دو كليون هي لا كلي بريمير ديال لا تابل كليون. اذا اشنو جات كدير هاد النيميرو دو كليون هنا في لا تابل كوموند؟ دونك بيان سور هنا جات هاد يعني هاد لو شون سي فولي هو باش غادي نديرو لا ليزون مع لا تابل كوموند. اذا لا كلي بريمير ديال لا تابل كوموند هو النيميرو دو كوموند والنيميرو دو كليون هنا سي ان كلي secondaire. Voilà, et on a ici bien sûr les dates de commande et les conditions, bien sûr, des commandes. Donc, je peux voir, si vous voulez, donc, je peux voir le mode création de la table commande, mode création. Donc, quand vous voyez ici, bien sûr, le numéro de client, il représente la clé primaire de la table. Mais numéro de client ici, donc, on n'a pas bien sûr de clé, mais il représente, si vous voulez, une clé secondaire, voilà, qui va nous permettre de lier, si vous voulez, entre la table commande et la table client. Voilà, on va voir ça, bien sûr, dans les relations. Et après, donc, j'ai passé pour la création de la table fournisseur. La table fournisseur qui se compose, bien sûr, des numéros de fournisseur, nom de fournisseur et ville fournisseur. Bien sûr, numéro de fournisseur, c'est le champ qui représente, si vous voulez, la clé primaire de ma table. Donc, vous pouvez voir ça, bien sûr, en mode création. Pour cela, clic droit sur fournisseur, mode création. Voilà. Donc, ici, donc, la clé primaire de la table, c'est le numéro fournisseur. Voilà, OK. Donc, on a rempli les trois tables, commande, client, fournisseur, et bien sûr, la table produit et la table ligne commande. Donc, pour la table produit, donc, comme vous voyez ici, donc, j'ai plusieurs champs. Donc, les champs que j'ai, bien sûr, c'est le numéro de produit qui représente, bien sûr, la clé primaire de la table produit. J'ai aussi, bien sûr, les désignations, donc pour chaque produit, ou bien sûr, si vous voulez, les noms des produits. Donc ici, disquette, voilà, manuel informatique facile, agenda, machine à écrire, manuel facile, coin à lettres, trombone, imprimante, clavier. Voilà, ce sont des produits, ce sont des désignations de produits. Et le prix unitaire de chaque produit.
voilà, le prix unitaire de chaque produit. Et aussi, bien sûr, on a classé, si vous voulez, ces produits dans des familles. Donc, par exemple, disquette est classé dans la famille FO, voilà, famille LI, librairie, voilà, famille papeterie, PA, etc. Donc, ce sont des abréviations qu'on a utilisées ici pour mentionner des familles, bien sûr, de produits. Et ici, vous voyez, bien sûr, toujours un champ étranger, bien sûr, c'est le numéro de fournisseur. Voilà, حنا كاينين هنا في لا طابل برودوي. اشنو تيدير النيميرو دو فورنيسور هنا؟ دونك كما قلت لكم بحال الشكل اللي شفنا قبيله مع الكوموند والكليون، دونك هذا كيتعتبر هنا une clé secondaire ou bien clé étrangère. وهنا هاد لا كلي هي اللي غتمكننا باش نليو لا طابل ديال الفورنيسور على لا طابل ديال لو برودوي اللي غادي ندوزو بيان سور les relations entre les tables. Enfin, voilà, donc enfin, bien sûr, j'ai la table ligne commande. Donc la table ligne commande, comme vous voyez bien sûr, il se compose de trois champs. Voyons tout d'abord voilà, le mode création de la table ligne commande, c'est important. Donc la table ligne commande, voilà, المسألة اللي عندنا هنا سبيسيال بالنسبة لهاد لا تابل هو أنه كما كتلاحظوا هنا عنده دو كلي بريمير، عنده دو كلي بريمير، كاين عندنا نيميرو دو كوموند وعندنا نيميرو دو برودوي. Bien sûr, les deux types de champs, on l'a déclaré comme numérique. دونك كيفاش درت هذه العمليه باش درت هادو بجوج كلي؟ دونك خصني ضروري نسيليكسيونيهم بجوج، يعني هنا في هاد لابارتي كري هنا تنسيليكسيوني الشون الاول وكنجر الشون الثاني، عاد من بعد تنكليكي على كلي بريمير بور ديزاكتيفي او بيان بور اكتيفي، يعني هاد لا كلي بريمير بور لي دو شون، يعني ان هاد لا طابل عندها دو كلي بريمير. اوكي، ماشي كلي بريمير اي كلي سكوندير، عندها جوج ديال لي كلي بريمير. بيان سور كيفاش عندها جوج؟ هادشي كنا ديجا شفناه اناليز موريس، بان يعني هاد لا طابل كان في الاصل الى عقلتو كان في الاصل تيكون يعني غولاسيون، et après يعني في الام سي دي في الموديل conceptuel de données. Et lorsqu'on a transformé le MCD vers le MLD, le modèle logique de données, donc on a dit bien sûr que voilà les relations sont bien sûr porteuses de propriétés telles que la propriété quantité, ou bien sûr la relation de type xn, xn, donc 0n, 0n ou 1n, 1n. Donc في هذه الحالة هنا قلنا بأن هاد لي غولاسيون تتحولوا سو فورم دو تابل. إذا هذا الأصل ديالو هاد لين كومون الأصل ديالو كان غولاسيون في الام سي دي، ولا في الام ال دي تحول ولا تابل. يعني فاش غادي نسيزيو في لاكسيس بيان سور سو فورم دو تابل، هذوك لي كلي بريمير كما قلنا منين تيجيو من ميغراسيون ديال لي دو كلي بريمير ديال لي تابل اللي تيكونوا دايرين به اللي هما لا تابل كوموند et la table produit. C'est pour ça, bien sûr, la table spécialement a deux clés primaires. Voilà. Donc, d'abord, نقدروا نقولوا بان لا باز دو دوني ديالنا فوالا يعني كملنا لا باز دو دوني ديالنا في لا سيزي. فوالا لين كوموند هنا كما كتشوفوا، دونك دخلنا لي ديفيرون نيميرو دو كوموند. غير المساله هي هنا مهمه، وان ماشي كنديروا هاد الارقام غير عشوائيه، هاد لي نيميرو دو كوموند خصهم يكونوا ديجا كاينين عندنا يعني في لا طابل كوموند. يعني ما يمكنش غادي نجيو نبداو نكتبوا واحد جوج ثلاثه، نو، هاد الارقام يعني ديجا الا مشينا لا طابل كوموند راه غادي نلقاو هاد لي نيميرو اكزيست دون لا طابل كوموند. وبيان سور لو شون الثاني اللي هو نيميرو اللي هو نيميرو دو برودوي، هادوك لي نيميرو دو برودوي حتى هما لان بويسك هاد لي دو شون سون كيما قلنا دي كلي بريمير. اذا هادوك الارقام ما يمكنش نديرو غير اي ارقام، خاصها تكون غولاسيون. باش يمكن تكون غولاسيون ما بين هاد لي طابل وما بين هاد لا طابل لي كوموند، خاص ضروري هادوك لي نيميرو دو كوموند او لا نيميرو دو برودوي يكونوا لي ميم بحال اللي كاينين عندنا ديجا في لا طابل برودوي، ديجا كاينين عندنا في لا طابل كوموند. اوكي، مازال معايا ياك؟ كتسمعوني كاملين؟ الوغ غادي نعطي الكلمه الوصال.
Alors, Wissal, donc je vais activer Oui, monsieur. Wissal. Ça fait? C'est bon, Wissal, bien. Alors, je vais voir euh, euh, Kautar. Kautar, Beka. Kautar, مازال معنا. صوفيا. صوفيا أمال. Oui, monsieur. أنا. Voilà, bravo. Alors, I 62 10. I 62 10. معنا شكيب. وي أستاذ معكم. فوالا شكيب توجور معنا مسيو شكيب. مازال معكم. تبارك الله عليكم كاملين. دونك تبعوا معايا ان شاء الله غادي تفهموا يعني غنمشيو ان شاء الله بشويه بشويه. الوغ الا كان عندكم شي تساؤل بيان سور اي واحد عنده شي تساؤل ياكتيفي المايك ديالو ويطرح السؤال يعني سير بلاص باش يمكننا نشرحوا هذيك المساله يعني في الحين ديالها. اوكي طيب واخا عفاك ممكن تعاود تشرح لي غولاسيون كيفاش كنصاوبوا لي غولاسيون؟ وي انا غادي نوصل لي غولاسيون مادموزيل. دونك انا غادي ندوز دابا لي غولاسيون وغادي نعاودو. اوكي يلا غير تبعوا معايا. الوغ كملنا بيان سور دونك je vais terminer bien sûr mon cours. دونك كملنا بيان سور لا كرياسيون سي فولي ديال لي طابل ديالي. يعني دابا عندي اون باز دو دوني اللي كتكون اون باز دو دوني اللي قلنا كما كتشوفوا معايا هنا الفوق سميتها اشنو سميتها جيستكو بمعنى جيستيون كوميرسيال. هاد لا باز دو دوني كتكون من 5 طابل كاين فيها لا طابل كليون لا طابل كوموند لا طابل فورنيسور لا طابل لين كوموند et la table produit. دونك كما قالت مادموزيل دابا دونك من بعد تنديروا لي غولاسيون اونتر لي طابل. الوغ كيفاش كنديروا هاد لي غولاسيون اونتر سي طابل؟ دونك سي سامبل تابعوا معايا غادي نحاول ندير اون ليزون ما بين هاد لي 5 طابل. الوغ اشنو كنختار؟ تنمشي للفوق في لابار دي منو وكنشوف هنا لو منو اوتي باز دو دوني. دونك لو منو اوتي باز دو دوني. Une fois qu'on contrôle le menu, voilà ici, je trouve le bouton relation. Donc, le bouton, il va me dire des relations entre ces différentes tables. Donc, je clique à le bouton relation. Voilà. Donc, là, bien sûr, il y a l'interface pour ajouter les tables. Donc, là, le bouton qui a affiché la table. Bon, donc كتعطيني بيان سور هاد الفناتر اللي فيها كما كتلاحظوا لي طابل اللي كرييت كاملين اللي هما لا طابل كليون كوموند فورنيسور ان كوموند اي برودوي. الوغ دونك غادي نكليكي على اسمح لي يا أستاذ، نعم واخا تقدر تعاود هاد النقطة كانت مشات ليا كونيكسيون؟ اوكي با بروبليم. الوغ قلنا يعني باش نكريو ان باز دو دوني جو ريبيت قلنا كنمشيو لو منيو اوتي باز دو دوني. اوكي غير سيل فو بلاي دونك يعني هاد النقطه هذه قبل ما نكمل يعني يعني اللي حاضرين معنا دابا يعني بويسك انا بيان سور يعني كنسجل كنسجل لكم يعني هاد لا سيونس كامله يعني بلا فيديو يعني حتى اللي وقع ليه شي مشكل مشات ليه لا كونيكسيون او لا يعني عيطت ليه الوالده ديالو مشى دغيا يقضي واحد الغرض ويرجع عندنا يعني ما يفرزطش راسو بيان سور يكمل معنا. ولكن في لافام بيان سور كما شفتوا راه في الجروب تنلوح لكم يعني دائما تنكملوا تنلوح لكم بيان سور يعني لا سيونس اللي دازت. في لا سيونس اللي فاتت يعني كان عندنا بروبليم او نا با لونسي لونجسترمون اوكي كما لاحظتوا مالغري دونك انا عاودت لا سيونس بوحدي وعاودت عاوتاني يعني درت لكم تسجيل ديال لا سيونس وصيفطته لكم باش اي واحد ما كانش حاضر معنا يعني كان يعني ممكن يعني يشوف لا سيونس لو ديبي. دونك دابا حتى اللي زهقت ليه شي حاجه ولا مشات ليه عنده لا بوسيبيليتي كما قلت لكم ابري ان شاء الله تشوفوا بيان سور يعني في لا فيديو انregistré. اوكي دونك نكملوا. دونك pour mademoiselle alors قلنا غادي نمشيو لو موني اوتي باز دو دوني outil de base de données.
Et après, bien sûr, là, je clique sur le bouton relation. Donc, je dois fermer sur relation. Donc, et je clique bien sûr sur le bouton relation. Donc, يعطينا هذه l'interface كما قلنا هنا في كنكريو relation. هنا relation. Donc, cliquez sur le bouton il y a afficher la table. C'est pour ajouter les tables, bien sûr, à l'interface relation. Il faut que je clique ici. Voilà. Il me donne une fenêtre. Voilà. Et qui t'atteint l'affichage des différentes tables qui sont déjà créées. Il y a client, commande, fournisseur, ligne commande et produit. Donc, je clique sur client, puis ajouter. Donc, la table client sera ajoutée. Puis, je clique sur la table commande, ajouter. Voilà. Fournisseur, ajouter. Voilà. Ligne commande, ajouter. Produit, ajouter. Donc, on a déjà des relations entre les tables, mais غادي نعاود لكم bien sûr طريقة كيفاش كنديروا les relations entre les tables. Voilà donc, bien sûr, غادي نحاول نقاد يعني les tables ديالي en ordre. Donc, je vais supprimer si vous voulez les relations باش نعاود معكم bien sûr طريقة كيفاش كنليو ما بين هاد les tables. Donc, je vais supprimer les relations. Supprimer relation, quand j'ai فوق الخط ديال la relation exactement, كندير bouton 3 puis supprimer. Oui. OK, le moteur il n'a pas pu. Donc supprimer. Voilà. Supprimer. Voilà. Donc les tables déjà مفتوحين. Voilà, c'est pour ça. هنا تيرفض باش هنا خاص يكون شي طابل يعني مفتوح اللي تبغي تخدم على لي غولاسيون خاص لي طابل كاملين يكونوا مسدودين يعني ما تكون فاتح حتى شي طابل يعني كتكون ديجا كملتي لي طابل ديالك وما تخليهمش هنا ما يبانوش لك مفتوحين سينو راه تيعطيك ان بروبليم ملي تبغي دير لو غولاسيون. اذا انا هنا دابا يعني هذه لا سيتياسيون اللي هي كتكون في لو ديبي اون فوا كتاجوتي لي طابل ديالك كاملين تيبيو لي يبانوا لك هنا يمكن لك ديبلاسيهم من هاد لا بارتي غري دونك تي بو ديبلاسي لا طابل ديالك في اي امبلاسمون هنا بابورت فوالا كتحاول فوالا دونك تحدهم ديرهم في واحد الاوردر. دونك غادي نبدا مثلا الكليون والكوموند. شنو هو لو شون اللي تيمكن يعني تيكون يعني كلي بريمير في جهه وكيمثل ان كلي سكوندير في جهه. نلاحظوا بان كليون وكوموند كيتشاركوا بيناتهم هاد لو شون اللي سميتو نيميرو دو كليون. فوالا نيميرو دو كليون غير في لا طابل كليون تيتعتبر كلي بريمير وبالنسبه للكوموند كيتعتبر هنا كلي سكوندير. دونك كنكليكي على لا كلي بريمير ديال لا طابل كليون تنبقى مكليكي بالبوطون ديال لا سوري ما كنطلقش البوطون ديال لا سوري نبقى مكليكي وغنجيب البوينتور ديال لا سوري ديالي فوق هاد نيميرو دو كليون اكزاكتومون ايسي وكنطلق البوطون ديال لا سوري. اون فوا كنطلق البوطون ديال لا سوري كتلاحظوا تيعطيني هاد الفونيتر كنكوشي هاد لي 3 شوا اللي هما ابليكي لانتيغريتي référentielle, mettre à jour en cascade les champs correspondants et effacer en cascade les enregistrements correspondants. Donc, quand je suis à des cases, ou quand je clique sur le bouton créer, voilà, automatiquement, Access va vous créer, bien sûr, une relation entre la table client et la table commande. نفس الطريقة غنعاود نقلب على يعني هاد نيميرو دو كليون هنا نيميرو دو كوموند باردون في لا طابل كوموند فين كاين عندي كوم كلي بريمير او سكوندير في لي زوطخ طابل. دونك نلاحظ هنا في لين كوموند عندي الوغ دونك شفتوا هذا الميساج اللي طلع دابا. دونك كاين نورمالمون باقي لينا 10 ديال الدقائق جو سي با ربما عاوتاني يمكن نرجعو يمكن انه ما يبقاش يمكن ليميتي جو سي با لان عطاني ان ميساج بان باقي 10 دقائق وتسالي لا ريونيون. دونك اون فوا دونك على اي دونك الا تقطعت لكم يعني من 10 دقائق يعني عرفوا راه ماشي المشكل من عندي لا من عندهم هما غادي يسدوا لينا يعني لا ريونيون. سي دونك سينو غادي نحاول نعاود من بعد سير بلاص نعاودو ناكتيفيو واحد ريونيون اخرى سير بلاص. دونك الا وقع عندكم بروبليم دوزو كاملين الجروب باش نتحاوروا تما ونحاولوا نحدوا باش واش نلونسيو دابا الريونيون ولا ابخي.
المهم كنظن سمعتوني كاملين شنو قلت لكم دابا. دونك نكمل. دونك نيميرو دو كوموند هنا كنلاحظ عاوتاني عندي نيميرو دو كوموند في لين كوموند. اذا غنكليكي على نيميرو دو كوموند في لا طابل كوموند ومن بعد غادي نكليسي نبقى مكليكي على البوطون ديال لا سوري ونكليسي فوق نيميرو دو كوموند اكزاكتومون. ايسي ونطلق خصو يبان لي هنا نيميرو دو كوموند puis je dois cocher bien sûr les 3 cases ومن بعد نكليكي sur le bouton créer. Voilà, donc créer la relation. الشيء بالنسبه ما بين لين دو كوموند اي برودوي. اذا كنلاحظ عندي هنا النيميرو دو برودوي كلي بريمير في لا طابل برودوي، وكنلاحظ عندي هنا النيميرو دو برودوي كلي سكوندير ou bien كلي بريمير حتى هو باردون حتى هو كلي بريمير في لا طابل لين كوموند. اذا جو غليس هاد النيميرو دو برودوي فوق نيميرو دو برودوي اكزاكتومون لا. فوالا جو كوش توجور لي 3 كاز كما قلنا ونتاكد بان عندي نيميرو دو برودوي في لا طابل برودوي وعندي هنا نيميرو دو برودوي في لا طابل لين كوموند. فوالا خصهم يكونوا هنا بجوج بحال بحال ومن بعد نكليكي على لو بوطون كريي. سي بون. نفس الشيء يعني يبقى لنا طابل فورنيسور. اذا شنو هو لو شون اليوم مشترك بيناتهم؟ كنلاحظ بان عندي هنا نيميرو دو فورنيسور كون كلي بريمير في لا طابل فورنيسور، وكنلاحظ بان عندي هنا نيميرو دو فورنيسور في لا طابل برودوي اللي كيتعتبر هنا كلي سكوندير. دونك جي في كليسي بوطون ديال لا سوري سون لاشي البوطون ديال لا سوري، كنجر هاد نيميرو دو فورنيسور ونجيبو فوق نيميرو دو فورنيسور ايسي ولاشي بوطون ديال لا سوري باش يعطيني هاد الفونيتر. نتاكد دائما نيميرو دو فورنيسور في الفورنيسور، نيميرو فورنيسور اللي كاين في لا طابل برودوي. جو دوا كوشي بيان سور توجور لي 3 كاز ومن بعد نكليكي على لو بوطون créer. Voilà, donc on a créé, si vous voulez, donc relation entre les 5 tables. صافي دونك دابا كتعتبر يعني لا باز دو دوني ديالنا يعني كامله. صافي لي طابل كاينين، لي طابل عمرنا فيهم لي دوني، لي طابل درنا بيناتهم دي غولاسيون، درنا يعني دي ليزون. سي بور سا كنسميو لاكسيس سي فولي سيستيم دو جيستيون دو باز دو دوني غولاسيونيل. علاش سميناه غولاسيونيل؟ لان بيان سور تيمكننا باش نديرو دي غولاسيون سي فولي اونتر لي طابل او نيفو دو لا باز دو دوني. فوالا دونك كملنا هاد لابارتي اللي كتخص لي طابل. يعني هذا هو اللي مطلوب منكم تعرفوا كيفاش تكريو طابل في لاكسيس، كيفاش تعمروه، وكيفاش منين تكملوا لا باز دو دوني ديالكم كيفاش كديروا لي غولاسيون اونتر لي ديفيرون طابل. فوالا دونك غادي ندوزو دابا للأوبجي الثاني اللي كاين في لاكسيس اللي هو لي روكيت. الوغ غادي نبارطاجي معكم بيان سور. دونك جي في arrêter هاد لو بارطاج وغادي نبارطاجي معكم بيان سور ان اوتر دوكيمون. دونك بقاو معايا جي في بارطاجي ان اوتر دوكيمون. دونك un nouveau partage. Donc je vais choisir les roquettes. Voilà. Alors دونك تشوفوا كاملين معايا بيان سور هنا هاد الدوكيمون اللي هو غادي ناخذوا واحد الفكره على شنو هي روكيت. وعاد من بعد اون باسي بيان سور ا دي زيكزيرسيس اللي غادي نديروهم على لا باز دو دوني ديالنا بيان سور بور لابليكاسيون ديال لي روكيت. اذا غنشوفوا بسرعه شنو هو التعريف ديال ان روكيت. دونك l'utilisation d'une requête simplifie l'affichage, l'ajout, la suppression ou la modification des données de votre base de données Access. إذا مسألة مهمة أن لي روكيت بصفة عامة تساعدونا يعني باش نديرو لافيشاج. إلا كنت باغي نافيشي شي حاجة من لا باز دو دوني تنستعمل ان روكيت. إلا بغيت ناجوتي شي حاجة في لا باز دو دوني يمكن نستعمل ان روكيت. دونك سي بور لاجو. لما بغيت نسيبريمي شي حاجه من لا باز دوني او لي طاب يمكن لي نستعمل ان روكيت. الا بغيت ندير ان موديفيكاسيون او نيفو دي طاب او او نيفو دو لا باز دوني تنستعمل لي روكيت. اذا بصفه عامه ليتيليزاسيون كما قلنا دين روكيت il va simplifier l'affichage, l'ajout, la suppression ou la modification des données de votre base de données Access. Ok, on passe maintenant à la partie 2 pour explication.
d'autres raisons justifient l'utilisation des roquettes, notamment pour. إذا أشنا هما les raisons يعني أو لا les avantages اللي غادي يعطيونا يعني اللي غادي تعطينا l'utilisation ديال les roquettes au niveau de l'access. Donc la première chose, donc raison الأولى, rechercher rapidement des données spécifiques en filtrant sur des critères spécifiques. يعني ce qu'on appelle les conditions. يعني الا بغيتي تقلب انت على واحد لانفورماسيون في واحد لاطابل، اذا راه ملي تنقول اون باز دو دوني اونسيون راه ماشي باز دو دوني يعني بحال هذه اللي شفنا حنا دابا سي اون باز سي بتيت باز دو دوني. يعني راه بارفوا ملي كتمشي لواحد لونتربريز او لواحد السوسيتي راه ملي كتشوفي على اون باز دو دوني مثلا كتشوف لا باز دو دوني ديال الكليون راه كتلقاهم كيتعاملوا مع الالاف ديال لي كليون. اذا راه غتلقى طابلو فيه الالاف ديال لي نون ديال لي كليون اكسيتيرا. يعني الا بغيتي تقلب على واحد الكليون في لاطابل راه ماشي بحال هنا غيبانوا لك عندك 5 ديال لي كليون في لاطابل غتشوف هي نو. راه كما قلت لك راه غتلقى يعني طابلو اللي فيه الالاف ديال لي زيتيليزاتور، الاف ديال لي كليون، الاف ديال لي كوموند. اوكي اذا انت الا بغيتي دير لا ريشيرش على واحد الكليون معين او الا بغيتي دير لا ريشيرش مثلا على واحد لانفورماسيون بامبورت في واحد لاطابل، دونك هنا راه لا روكيت هي اللي غادي تمكنك يعني باش دير هاد لا ريشيرش غابيدمون. بيان سور هاد لا ريشيرش كديرها بواحد الطريقه ديال الفلتر، دونك فلتراج سي فولي. وباش نديروا هاد الفلتراج ديال لي دوني بيان سور تنستعملوا سكون ابيل دي كريتير او بيان دي كونديسيون. دونك اون فا فوار كيفاش غادي نديروا هاد لي كريتير وهاد لي كونديسيون يعني بالنسبه لي روكيت. غادي نشوفوا هادشي بيان سور في لا براتيك. بيان سور تمكننا لي روكيت يعني الا بغينا نقولوا لا ريزون الثانيه وهو كتمكننا باش يمكننا نديروا دي كالكول يعني او نيفو دي طابل. يعني الا بغيتي ترياليزي مثلا دي زوبيراسيون دو كالكول، مثلا عندك في لا طابل برودوي عندك فيه لا كونتيتي وعندك مثلا لو بري انيتير. افترضوا بغيتي تكالكولي مثلا لو بري نت، دونك غادي البري نت دونك عندك دونك غادي دير مثلا سي لا كونتيتي مضروبه فوا مثلا لو بري انيتير وتزيد عليها مثلا لا فالور ديال لا تلفيه. دونك باش دير انت هذه العمليه الحسابيه انت عندك دي دوني او نيفو دي طابل، كيفاش غدير هذا الكالكول؟ بيان سور غديرو اترافير لي روكيت. لي روكيت يعني كيمكنونا كذلك من لا رياليزاسيون ديال لي زوبيراسيون دو كالكول سو اكسس ou synthétique, donc pour faire des synthèses bien sûr de données, ou bien ce qu'on va voir après au niveau des requêtes d'analyse croisée. Donc je peux faire des analyses, des synthèses de données, bien sûr en utilisant toujours des requêtes. Et enfin, bien sûr, si vous voulez, c'est automatiser les tâches de gestion de données telles que la vérification périodique des données plus récentes. Donc, je peux aussi, je peux automatiser les tâches de gestion. يعني أي شي tâche اللي كنكون كنديرها ديما يعني مرة périodique etc. ممكن ندير مثلا واحد لا tâche ديال لا ميز اجور باغ اكزومبل ديال واحد البري انيتير ديال البرودوي. دونك هاد يعني هاد العمليات يمكن ليا نديرها بواحد الشكل اللي هو اوتوماتيك. دونك جو بو اوتوماتيزي هاد لي tâches bien sûr toujours en utilisant les requêtes. Voilà donc si vous voulez donc خدينا واحد نبدا واحد l'introduction على اشنا هما les requêtes. Alors la question qui se pose maintenant, quels sont les types de requêtes? Quels sont les types de requêtes? Voilà. Il existe